Bugisu Television, inyanga niyoyi. Mwesizana muli kubanga muli kukocinga ku Bugisu Television, nga nakubaganira lunaku lwekilero esi nomera ano china indi ano china kunzu ya masaba ku kitebe kyawe kikulu kyene kidwikana ano chine malukulu kubanga gana kusirira kuloderesa china kinyene kiri kubanga kiri kukolekana munzu ya masaba. Zisonga zilimo migotaniso jirimo muguga we kada tuniyo nano mutufu ku bantu babiri Mike Jude Mudoma niwo gabyalire Amuramu nani niyo mugugo mutufu uli ni kubanga atangira buguga bwe bamasaba akusinzisa ni bitu biri kubanga biri kukolekana biri kugasanisa kifani china inga mbere kwa romire kutukulini kuyombeka nga bamasaba kusobolese kubanga kukulakulanyisa bumasaba bwefe hardware. Luna kulechi lero kulukuza kubanga ano china kuluganaganika kuno mugosi wepondi Geoffrey Wilson inga niyo Secretary General wenzi ya masaba mubuguga bwe kabiri atenga niyo makuba mu Prime Minister wenzi ya masaba mubutangirese bo Amram John wagabyalira. So zisonga zino zosizana kulukuza kubanga kuzikubanisako luna kuleche lero kusobolese kubanga kubona kuti mugosi weponda abanga akubulira china chinyine chesibo baliko ate mazima matufu gali aliyena na niyo mugugo mutufu na nobanga bagazeti lina miru weba chikubanga bagazeti ngada zisonga zino zosizana kwaberenga kuzironderera kwawulire liyombo lyosizana nenye mwesizana mu muliyo luna kuleche lero nesi munabanga manyira mazima manyene na niyo mutufu na niyo nikubanga atangira buguga bwe bamasaba bino byosizana kulukubanga kwa kisinza kisoka of course mu kisinza kye kabiri kulukuza kubanga kuletera naye balube galonano romugosi Mike Jude Mudoma babenga bakubulira na niyo mutufu nga kwagana na mugosi wedaira naye. Mwesizana muli kukuona ku Bugisu Television nga nakubaganira kunyange no china. Nyimwe sizana mubaye kubanga mwachinga content wefe, mwanyira kukufollowinga, mwa subscribinga, mwa likinga. Bamasaba bano china bali minambole Uganda ni bali anza Uganda nga nakubaganira kunyange no china. Send Viniket Manana uli ku hostinga luna kulecherero. At of course kubanga kusirira zisonga zifa mu bamasaba. Luna kulecherero kulyano china kunzi ya masaba. Kulukuza kusobolesa kubako nizisonga zesi kuzaganika kuziyambagana ni buguga bwe bamasaba hesi kudabule china kinyene kikiriwo china kinyene kiri kubanga kiza mu maaso kulukubanga kwigatwa kuno mukosi wepondi abere Secretary General ubutangirisi bomuguga we kabiri tekunyange no china kubuguga bulukubanga buli kwirako yeye niyo Prime Minister wenzi ya masaba alikuza kwako nizisonga zesi akubulira kubyambagana nibu masaba. So kimbenga naganira mwelukosi Mr. Wepondi kwa kusimire yanjula kuba masaba. Kalawanya. Esi ba masaba embashese hondi mwinayo. Bosi ba no Uganda ni bebura fuyo yosizana bosi nabashesere. Mutaganire kumanya Mr. Wepondi niyo nano akolanga na munzi ya masaba. Sekama sinabari Geoffrey Wilson Wepondi currently inambanga Prime Minister munsi ya masaba kurujimu iliyo iyezere ya musahuro wa gabyali kurujimu ye habiri na ba Secretary General arenga abe Secretary General when you are mama office nga rujimu li huwaho owora mama office wa kanisa rujimu ruzitse. Okay, so that is my position. Okay, kwasimire nabi inyemwe sizana muli kukocinga ndini Mr. Wilson Wepondi welukosi ali Prime Minister wenzi ya masaba kumuguga we kadatu nengo of course luna kulecho okugana kusira zinzu zisonga ziyambagana ni buguga we bamasaba na niyo muguga we bamasaba omwene sawa tsino umukuka we bamasaba ni His Highness wagabyalire Amram John. Niye esi bamasaba balonda bamulonda mu lwatu mu lwitsuye ese kwihayana ground sobonayo awo niye sibalondera omukukwe bamasaba bamulonda sinaho ngali 12 December 2020 iyo niyo mukuka we bamasaba niyo oliho ku bantu babiri kuli ni bamasaba bogesanisa bati kuli ni baguga babiri kino cheza kitiyena agati wo Mudoma Mike Jude Mudoma ni welugosi ogabyalire Amram ku bantu bano babiri zisonga zino zitandika zitiyena kubanga kuleka kufujirisa na kunochi shinyolerala bamasaba mutsi berefenga nga watandika mu 2010 ukukobonyowa paka sawa ino 2021 kwasi mubukuka bwe hataru. Bamasaba umukuka wawe bamulonda. Bamasaba ibakhusuta busa bakhurawo bakhorawo bari khwakhorekho bamasaba nobalinde ta. So umukuka esi ifwe khumanyile khuri khwalondele ni Amram Wagabyalile John. Uwe Lukosi. Ari mubukuka bwe khabili, regime ya Bomushikori, His Highness the late, buwangafu bwetsawo ndi yabayo babandu babakhakana khuwambana ninaye bulayi ta, bamala betsa bakhola meeting ya bandu nga 9 oba 8, nibo bakhalawo bari bawonele omukuka wekhabili Bomushikori. Kumuona mutebe. Khumuona mundu ishosho mu constitution shiliyo ne iliyo stage tsesubiramo khusa khwola khurusa omundu wamurusamo buyikina, ishosho bashikhola ta. Ari nga khwabarebele shachila bakhola baryo, tsisonga batsikhuwa ta. Nywe muba ni shitabu sha constitution, abe nga mwabone muri omukukayo ali ni buwangafu, mubira mu constitution mo mwakhulanga case, mwamala mwabula tsisonga asyo, khwamala khwamuwa embuka wetsa mu General Assembly wewotsakho, she bashikhola ta. Ate nga otsakhola eshindu esho mutekwa khuba 2/3 of the General Assembly, mwakhala omuri omukuka khwamusilima bunani. Ari khwatsa khwareba khuri ne inywe surprisingly babareba omukuka mundebe, ate nibo abachela bashukhanu bari aa bari omukuka khwamulobela, ate nga inywe mwamurera, ate sawa ino muli khumuloba. Ba delegates bo china namwe bamasaba banyene? Ba delegates bo. Ari ba delegates nawe nga wetsele ano nga delegate wilayo wereba khuba masaba bakhurumana. Kwama muchikuka cho. Ukhalawo sho nga ewe omundu busa wakhalawo sho ta. Ari bali bebo bo bari bafukirisana nomukuka bari abaye kamapesa, bribe. Bari khwakhukoleye khalulu we wetsile ari mundebe ari onakhusasula. Bali be bano china bana no batangira kugana kubanga babenga babe amapesa. Bali bebo, umundu simanyile lwobasa ni mu office. Bali bebo umulala asaba chimipira chimotokha bari chenda nabi chawa akana omukuka amukulile, belawo batsa bakhola bari bakana allowance, banywa barera allowance ya 8 million verbal khukanikha busa. Gentleman's agreement. Naloma ndi narisenge ndi mu office ari rera nga mwawandikhile shibe documented, nokhola invoice okhole khuriena sino singa sabonekhele khubasasule khulikho ni reason ichila khubasasule. Shabonekhananga shiyangafu lwekhuba tsinisu bakana khukwila busa omukuka bamurusekho, bribe khumukwila busa ari ewe uli omukhulu unaloma ta khwe kamapesa. Ari uli omukuka wakhatabala nsa khubona isaba 8 million isola 16, sio naloma nano even if it's 16 andikha musayininge murikhukana tsinusu tsino khwaramba kumulimu nashilebe shaba khasa khukhola bari. Kuchikola. Aruri ndio itsaba 16 sola 21. 21 million. 21 million. Still nga bali kugana ebenguzi. Ebenguzi, yes. Kusigasa omukuka nga akiri. Ngaliwo. Kulekagana kumu impeach kumusoma bwije. Aha. Umukuka waloba, manyile omukuka yaba ali straight waloba. Waloba. Aruri baliwo bali bashambasa bakhole bariena, president wetsano ango anano ensu yamasaba aba muchisawe mwatayimo etsa khu bindu bindi. Lunaku lwe bajile maloba wo. Aha, ne wabirirakho mu office wakanikhana omukuka, umukuka wamubolela ara office ibonekha bulayi ta, indi bulayi ta, president walomare khuwa kumukunda kuli wayena kwe bumagini atayo kwe barracks. Barracks. Kwe barracks ikwo ati kulikho ni areas tsinusu tsilikho tsa accumulating, ari khuwe kumukunda akwo mwombekhe hotel, five-star hotel, hotel oyoyo iyete khubafunila kamapesa mukharama batambi, ari nga nesile mwasokesa yesu nga yayonekha ta, mwamisemo kamapesa nga ensu yamasaba, mwombekhe bukuka bwenyu basi. Arori baliwo be district banywa khufunakho sinusu matayi kumukunda ako kwe bamasaba ne baloma bari district niye kukhole riena. Niye custodian wayo. Baloma bari arare nga district tsatsiye tsawukhanamo, Imbale, Seronko, Imanafa waena ibindu abye bamasaba esi district ilinda, ari itsuna yabanga yakholeri yetsilewo. Yezilewo. Aha, ari bari ibindu bye bamasaba, inzu yamasaba nikhola eryena inalinda ibindu bye bamasaba ninawe ngolikho ninase ninawe bositsana nga balikho. So omukuka ari setsa khulinda bina ibindu bye inzu yamasaba. President omuloma ari khola kamapesa kaliyo, ewe khola omwene osabe kanaba kamapesa. Khangu omukuka leti mushikoro iyo wandikha ebarua isaba kanaba kamapesa. Khangu khobe district nabo bari bati tsinusu tsife khutsifuna batayi bafuna kamapesa ako bari bombekhamo lukobo kakandi bakabona nakho bemanafa basaba nabo bombekhamo. Story yo nakho indikilia bulayi lwekhuba byakholekha endiwo ta. Now nebamala bari ibindu bye bamasaba bye banana bye bamasaba ate singa bari district tsositsa ari khali district tsositsa ari tsili 7 ari khali bosi bakana kamapesa ako buli muntu ani kufunako abesinga shiriena nenulomora ari district tsose tsikhole tsiriena tsikabonane. Ne president umuchesi nabi kamachesi ke makali waloma ari inywe ba district ninayo wa government iyo yosi nana government. Ebindu nga bye bamasaba biruse mu government muwe banana bamasaba ariwe district yembale onalindira bamasaba kunana kumukunda ta kumukunda khe bamasaba abene bakhole bari balinde custodian anulinda bye bamasaba niye omukuka nizo yamasaba. Kale lutalo lwenywa khuna mapesa yaba milioni 817 ari nyala khuba tsayongela khutsilima nyaluka na manya 1 billion point something ndishwa bulayi. Of course tsayongela khule khubimbuka yatsi. So be district batima khukana kana kamapesa omukuka wara yebaluwa wemwalo yari kamapesa ikatsyayita bara ni account yen lutalo lwakhola luri lwatandika arari babatsa omukuka kamapesa babona bari kamapesa kamakali kaliwa mu Bugema barracks ni areas tsiliyo tsingali ari yakhate khumuwano ta ari nga khwamurusile khwano ari sinusu tsonga tsili tsanyola omundu kundi ali mundebe isi bakana khura omundu kundi mundebe unda bafukilisa abasayiningile kana mapesa. Ari nga bakholakhola bari bawonela omukuka baramo omusakhulu kundi bari Bunoti, Dr. Bunoti abatsa ka chairman wa Kalusha Council. Dr. Bunoti bagana kumwa bomukuka naye namwe bakana balomba khwa bandi baluwa ni kopi zikhulinoso bari omukuka mushikore khwa mwipi wedaira namuwonele arari nare yona Bunoti nga niyo mukuka wekabi ari nga niyo mukuka bari acting omukuka constitution ye bamasaba elimu acting omukuka ta. Ibakana bamurereo barusewo oyo no basigning tsibaluwa iza khusekana imbuka luna khisi baloma barewe khwakhuwonela Mr. Wedaira wandikhe ibaluwa khu defense. Ali khusaba kamapesa ari kamapesa ako kawena kawe district ile chikubangagaza ku account yenzu ya masabada kati yeyoyi sali nuli wakanyolewa yoyi era nga barorereo batima nabi bawena bechira rebels awo china nesi kuleka kufujirisana muzu kutandika khwatandikila abweneyo. So chimasa chitia ebanga mapesa gano gakabawo kali buguga buchiri nga yesi yes kate khubanga akabawo kali khwakhaba khukunyana kali khwakhaba khukali nabi nga nesi kulisaye nota. So kuleka kufujirisana kuno china kubanga wedaire yelile side ilichi na nyenye mwagobole side ino nabobo bafominga bama bata ibobo ne baba legal elected what babanga balondewa kulinda inzu ya masaba. Nyenye simubanga mwinjirira mu office chisanja cho mukuga wekabiri chizile chawa kocha chinaba china chinyi aba transition ni kuwa mukasira china katufu ke kuni kuwanga kulonda mu mukuga wekadatu. Okay, henyo nile motion nile moshere woshi bukuka mu Uganda mwositsana cultural institution mu Uganda mwositsana cultural leader niye cultural institution. Yes. Mo makambla ke byene babalanga solo corporate. Ngewe olumukuka we bamasaba ari wewe government iba yamanye wewe ngewe niyo mukuka. Yes. So arunyala warera umundu kundi walumorare wesile wehaye ngomukuka ate ngomukuka bamulonda ta. So arabe nga balonda Bob Mushikore bamugazetinga ai bahate mugazetinga ne bamulondaga niyo mukuka ari wo mundu kundi busa okhwitsa khuramba mutsu muno witsa khulwo mukuka. So ari nawo nyala wakhala uri nawo mukuka ate nga ayu yisi khwalonda sibalonda aliwo ta. So nga wemela abweneo ari bano nga besienda barura mutsu Bakhasi bakhuramba nomukuka, efwe omukuka yaramanga inzu ikhole iryena? Ine kusoma. Iyongela, so ffe.